استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم ولا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه ان يهدي القبور من كل سوء الله وتنشئ الله رحمه بالدين ودين الاخره خصوصا يا روحي الساعة علي بن عبد الرحمن القلندر شيخنا ومعلمنا وجبد علينا وجميع المؤمنين ومن المسلمين والمسلمين حضر النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين جميع المسلمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرب كتب يوم محمد العابدين والدهر الظاهرين قال المصنف رحمه الله نفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kelebihan daripada segala sembahyang sunnah dan hikmah disyariatkan sembahyang sunnah karena menyempurnakan dengan dia sembahyang sunnah itu bagi fardu jika ada datang kurang padanya. Maksudnya sembahyang sunnah kita gawi itu menutupi daripada kekurangan kita pada sembahyang nang fardu bagi kita. Maka sembahyang sunnah itulah yang menutupi akan kekurangannya. Maksud ulama adalah sebagian yaitu sembahyang qabliyah dan ba'diyahnya sembahyang fardu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man shalla fil yawmi wa lailati isnatai asyrata raka'atan tatawwu'an banallahu lahu baitan fil jannah. Sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa sembahyang di dalam sehari semalam 12 rakaat, yaitu sembahyang sunnah, yaitu ba'diyah, qabliyah, ba'diyah. Nah, hitung aja kita berapa sehari semalaman itu kita sembahyang sunnahnya. Nah, apabila sampai daripada ajaran Nabi kita 12 rakaat, maka menjadikan oleh Allah Ta'ala baginya satu rumah di dalam syurga. Apabila rumah di dalam syurga, yakni adalah istana di dalam syurga. Sehari semalaman kita makawam menggawi sembahyang sunnah, yaitu qabliyah ba'diyah, yaitu 12 rakaat. Mungkin kita ini lebih bang, lebih daripada 12 rakaat. Apa ngamunnya menggawi nang zuhur sebelum 4, ya kah? Sesudah zuhur 4, asar 4, ya kah? Nah itu kan lebihan sudah. Itu tuh. Nah, sehari semalaman kita baulah rumah di dalam surga. Esoknya ia pulang, sebuah semakin banyak. Apabila kita bisin rumah di dalam surga, maka kita akan menjadi penghuninya insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Kita aja lagi nang menanamnya. Sudah tahu ajaran Nabi nang kayak ini, mudahan kita kawa menggawi. Dan menyatakan, maksudnya menjelaskan akan dia hadis yang di atas tadi, yakni akan yang 12 rakaat itu oleh Imam Nasai daripada Ummu Habibah. Maka berkata ia Ummu Habibah, 4 rakaat dahulu, arti dahulu itu sebelum daripada zuhur, dan 2 rakaat kemudian daripadanya, dan 2 rakaat dahulu sebelum daripada asar, dan 2 rakaat kemudian sesudah daripada maghrib, dan 2 rakaat dahulu sebelum daripada isya. Nah itu jar sidin jar Ummu Habibah tadi. Nah itu tuh. Pokoknya apabila kau menggawi selama 12 rakaat dalam sehari semalaman itu qabliyah ba'diyah itu.
asalkan menggawinya ikhlas. Itu penting lah karena kewajiban kita. Ini apabila orang banyak umpat-umpatan, umpat juga sembahyang sunnah kita. Apabila orang keluaran, umpat juga keluaran. Nah itu artinya umpat-umpatan. Kadang yang dilanggar, kadang di masjid, kadang di rumah. Pokoknya apabila qobliyah ba'diyah digawi, maka itu orang nang bujur-bujur nang kada hendak nang minta lihat dari kita, ikhlas itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man shalla qabla al-fajr rak'ataini wa qabla az-zuhri arba'an wa arba'an qabla al-'asri dakhala al-jannah. Untung kita lah, untung kita ini sudah kada kawa menjadi orang alim, kada kawa menjadi orang yang membaca kitab tapi bisa juga ya kah bada dengar kita ini untung benar. Nah, karena kita bada dengar ini mendapat ilmu. Barang sekali kita mendengar lalu kita amalkan ilmu itu sekali seumur hidup, maka kita termasuk daripada orang yang mengamalkan ilmu tersebut. Untung kalau nah misalkan kayak ini jar, siapa sembahyang sunnah 4 rakaat ini walaupun seumur hidup sekali menggawi, habis itu kada lagi dua aja lagi misalkan. Nah itu termasuk sudah di situ. Nah ini untung benar kita, ilmu bagi kita. Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, barang siapa sembahyang bini-bini laki-laki lah, baik itu laki-laki atau bini-bini, sembahyang sedahulu daripada fajar, maksudnya sebelum daripada subuh 2 rakaat. Napa toh? Ya kalau sunnah subuh dan dahulu sebelum daripada zuhur. Nah, sebelum daripada zuhur 4 rakaat dan kemudian daripadanya zuhur tadi 4 rakaat juga dan 4 rakaat dahulu. Arti dahulu itu sebelum daripada sembahyang asar, niscaya masuk surga ia, yakni serta orang nang dahulu, maksudnya bersama masuk surganya beserta orang-orang soleh yang terdahulu. Nah ini amalannya. Kenapa tadi? Sebelum kalau subuh ya, kalau sunat subuh 2 rakaat, di situ pang sebelum zuhur tadi 4, sesudah zuhur 4 ya kan, asar 4 ya kan, itu tuh. Udahnya kawannya 2 sudah tuh amaliyah. Mengkawana mana sunnah nih kan, apabila kita kerjakan mendapat pahala, bila kita tinggalkan karena apa ya kan. Munnya kawa selagi kita kawa kuat masih menggawinya, gawi walaupun jar ulun tadi hanya sekali seumur hidup. Nah itu 2 sudah. Dan pada kabar 2 rakaat sunnah fajar itu terlebih baik daripada dunia dan barang yang di dalamnya. Nah itu jelas sudah ya kan. Artinya orang nang kawa menggawi mengerjakan sembahyang sunat subuh 2 rakaat itu, baik itu di rumah ataupun di musala di masjid, kawa menggawi bangun itulah. Berarti orang tuh bangun sembahyangnya mendengar sudah azan ya kan. Ya lu sembahyang sunnah, orang tersebut sugih benar sudah. Sugih benar, melebihi daripada dunia lawan isinya. Nah itu pulang. Cuma lagi tambahannya, jangan kada kita baca ujar ulama di dalam kitab I'anatut Talibin nang ulun baca, yaitu faidatun. Ulun bacakan kitabnya lah mananya supaya kita jelas ya. Faidatun, yaitu satu faedah li tasbitil iman, supaya iman kita itu kokoh, kuat. Mujarrabah, ini mujarab benar. Mujarab itu apa? Qabul benar. Terbukti sudah orang-orang dahulu mengamalkannya. Nah pajar ujar sidin an kasirin minal arifin, sudah diamalkan oleh orang-orang wali bi'ilamin Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena mereka itu wali-wali langsung Nabi nang memadahkan. Nah amalannya ini langsung Nabi nang memadahkan bukan wali-wali itu. Wa amarahu bidzalika,
Dan Nabi pun menyuruh orang-orang wali-wali itu mengamalkannya. Baina sunnati subhi wal faridah, di antara qobliyah subuh dan fardhu subuh. Sembahyang sunat subuh, habis itu baca amaliyahnya, habis itu bang hanya sembahyang fardu batuntung kayak itu. Yaitu yang dibaca Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta arba'ina marrah, sebanyak 40 kali. Supaya apa? Supaya iman kita itu dijaga, dipeliharakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan kada dibaca. Misalkan sembahyang sunat subuhnya pang di rumah aja, bagus. Limbahnya tulak dari rumah menuju langgar menuju masjid, itu dikatek kayak lagi. Jangan sampai langgar masjid mengateknya kalau lambatan pian. Itu masing-masing kita. Jangan mau umpati orang nang di pakai mic nih, ya kah? Itu masing-masing kita. Nah, sambil di jalan tuntung kena 40, ada pulang sambungannya kena. Ini supaya kita jelas nih, ada kitabnya kita bacakan ya kah? Waradat 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang hadis daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam fi ahadisa sahihatin kasiratin, pada banyak hadis yang sahih. Amara biha ba'da ashabihi, menyuruh membaca oleh sebahagian sahabat-sahabat Nabi, li tawsi'atur rizqi, supaya luas akan rezeki. Nah, panang dibaca. Qala ba'dul arifin, berkata pula sebagian wali-wali Allah, wahia, itu amalannya tersebut mujarrabatun, mujarrab benar, qabul benar. Nah, panang dibaca libastir rizqi, untuk meluasakan rezeki. Tentu apabila kita membaca ini, Allah yang memberi rezeki, tentu rezekinya yang halal. Az-zahir, rezeki yang zahir. Nah, misalkan rezeki yang zahir itu namun amun orang nang itu berdagang pemayuan, nah kayak itu. Wal batin, dan rezeki yang batin. Nah, panang rezeki yang batin diberi Allah kepada kita, musyahadah, mukasyafah, muraqabah. Nah, itu tuh. Itu nang bagikan orang-orang kasyaf tuh mengamalkan nang ini mujarab benarnya. Cuman mengamalkan jangan sekali dua, setiap malam, artinya tiap subuh. Nah, bajar limbah nang hayu kayum tadi 40 kali kalau. Nah, itu tuh. Itu wahiyya hadhihi, dan ini amalannya ujar sidin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, kulla yaumin mi'ata marrah, setiap hari 100 kali. Itu nang dibaca. Ini amalan orang-orang bahari. Kita gini bisa aja hanya mendengar atau mendengar juga, cuma kada terbaca, ya kan? Ini nang umum, ya ini nang umum. Ya Allah biha itu nang umum. Apabila nang orang-orang bahari nang anu dalam kitabnya itu, ini nang dibacakan. Kan kebanyakan kita ini nang orang umum nih, nang orang awam ini yang penting nyaman, pendek dulu. Nah gitu kalau kada orang bahari itu apabila ini anunya kawa digawi. Nah ini. La ilaha illa anta, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 100 kali. Itu 100 kali. Habis itu pulang jerasidin, lalu disambung lagi, yaitu bacaan dengan subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Kenapa berapa kali? Kulla yaumin mi'ata marrah, 100 kali juga. 100 kali juga. Nah, itu nang kita baca, nang diamalkan setiap antara sembahyang sunat subuh dan fardhu subuh, di tengah-tengah itu. Nah, kenapa gerang jarsidin? Wa istahya katsirun minal isyakh, menganggap sangat baik oleh kebanyakan guru-guru yang wali-wali. Nah, bukan wali-wali, nang mengamalkan bukan wali-wali. Antakuna, bahwa itu dibaca baina sunnati subhi wal faridah, antara sunat subuh dan wajib.
Nah itu tuh. Mau kita ulun artiakan lagi. Ujar sidin ujar ulama, orang-orang wali inilah pengarang kitab I'anatul Talibin itu kan wali besar, wali nang ganal. Ujar sidin sangat rugilah kada sepantasnya hamba Allah nang mengosongakan dalam seharian itu kada membaca nang ini tadi. Itu kada sepantasnya hamba Allah mengosongkan harinya itu kada dibacanya ini. Jikalau ujar sidin kada sempat membaca di ketika itu, di ketika antara sunat subuh dan fardu subuh tadi, karena kita mungkin hanya bangun, karena mungkin kita mandi dan sebagainya, apabila membacanya maka ujar sidin baca sesudah sembahyang fardu diqadha namanya. Nah, saking hendaknya sidin tuh menganukan kita jangan sampai kada terbaca. Amunnya misalkan jar sidin karena kesibukan kita jua limbah sembahyang fardu lalu kada tegawi jua. Nah, ini kada terbaca jua. Habis itu pang jar sidin jangan sampai lagi kada terbaca, yaitu dibacanya habis sembahyang zuhur. Nah, ya. Kada kawa jua kah? Ada kawa Nya kada kawa. Lainnya kawa. Ada kawa. Apabila pian sampai membaca misal dari rumah atau dari sini tuntung la ilaha illa anta 40 kali, makanya tasbih itu jangan kada dibawa. Kan di kantong nih kan selama ada tasbih di kantung, malaikat memintakan ampun. Nah, kan gitu. Di mana aja kita berada di perjalanan kah dibawa terus tasbih. Kan biarpun kada diketik, malaikat memintakan ampun, apalagi diketik kan gitu. Jadi kan kita baca tasbih. Dari di jalan, berjalan nih. La ilaha illa anta, la hayyu qayyum, la ilaha illa anta qayyum. 40 kali tonton sudah. Habis itu baca pulang. La ilaha illa anta mubin, la ilaha. Sayangnya orang komat sampai kalanggar orang komat berapa pian kulihan tadi? Hitung 50 jerpian. Jadi kena limbah tuntung sembahyang fardu tambah 50. Limbah itu hanya subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah 100 kali. Nah, begarang padilat tadi itu rezeki luas, rezeki zahir, rezeki batin, itu amaliyah orang-orang bahari, nang orang-orang nang wali-wali negara-negara itu. Nah, itu nang kita amalkan. Nah, itu tuh. Mudah-mudahan kau jangan mau umpatin nang orang nang di pakai mic, artinya kita disuruh masing-masing membacanya. Nah, ini fadilat kelebihan mendapatkan nang kayak ini bagi orang nang membaca, nang membacanya, nang hakun membacanya. Nah, itu jelas sudah ada dalam kitabnya, sudah ada fadilatnya, wali-wali gandal makan kitanya aja lagi membaca kadanya. Nah, gitu. Sudah diringankan kada sempat subuh limbah sembahyang subuh, kada sempat limbah subuh limbah sembahyang zuhur. Ya, itu tuh jelas sudah itu. Nah, sambungan lagi. Bersabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di dalam riwayat, rahimahullahu imra'a shalla arba'an qabla al-'asri, telah memberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Arti Allah taala menyayangi lawan orang itu nang kawa menggawi nih akan seorang yang sembahyang 4 rakaat dahulu daripada asar. Nah, sebelum asar itu agawi 4 rakaat dengan sekali salam, ya kah? Nah, itu mudahannya kalau kita menggawi kan ulun memadahi, ulun membacakan yang ini, ulun menggawi juga kan. Kada kawa menggawi itu ya sekali sebarang seumur hidup kan kawa pernah menggawi 4 rakaat, apalagi ini di bulan Ramadan nang sunnah menjadi wajib fadilatnya digawi ini nih. Nah, pada suatu umatnya 2 rakaat itu muakkad, nang 2 rakaatnya itu ghair muakkad, 4 rakaat sekali salam, ya. Nah, itu mudah-mudahan kawa menggawi kita ya itu. Sudah tahu ajaran Nabi itu nang ini ya kan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man shalla qabla az-zuhri arba'an kana ka'idlin raqabatin min bani Ismail. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam,
barang siapa sembahyang dahulu sebelum maksudnya daripada zuhur 4 rakaat adalah pahalanya seperti menyamai atau memerdekakan satu sahaya budaklah daripada anak Nabi Ismail. Nah itu artinya budak tuh banyak, bahari itu budak hamba sahaya tuh banyak, cuma nang paling larang, nang paling mahal harganya adalah budak Nabi Ismail. Nah itu udah awal zuhur sudah 4 rakaat tadi ya. Nah itu wa qala sallallahu alaihi wasallam man shalla rak'ataini fi khala'in la yarahu illallah wal malaikatu kutiba lahu bara'atun minan nar. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, barang siapa sembahyang 2 rakaat, maksudnya itu ba'diyah atau qabliyah ba'diyah, yakni barang mana sembahyang ada ia pada tempat yang sunyi, yang yang tiada melihat akan dia sembahyang itu melainkan Allah dan malaikat. Kenapa kayak apa ini sembahyangnya? Maksudnya sembahyang qabliyah ba'diyah itu nah pian kada jangan sampai pian sembahyang itu dilihat orang. Nah kecuali yang melihat pian itu Allah dan malaikat aja. Maksudnya itulah imbah tuntung misalkan orang azan ya lah. Nah kita misalkan ini kita di rumah orang azan itu kawas sudah anak sembahyang sunnah qabliyah. Nah, apabila kita sudah dilanggar ini orang azan itu kada boleh sembahyang sunnah di situ. Kenapa? Orang azan wajib kita menyahutinya. Apabila di rumah misalkan yang terjauh juga bang menparak mana kayak Pak Haji kemarin dua ke sini kalau update kan. Artinya yang kita nang jauh ada sudah masuk waktu. Nah, itu. Kalau kita menggawi mudahannya kita kawas seumur itu barang sekali ini itu. Qabliyah ba'diyah ini nah, jangan sampai dilihat orang. Tuntung misalnya orang azan kunci lawang kamar jangan lihat kunci ya kan sembahyangnya qabliyah nah, disitu kena sembahyangnya berjamaah nih tulah perangkat ke masjid kelanggar bulik sembahyang bulang di rumah bulang ba'diyahnya jangan sampai dilihat orang lagi, pokoknya kita sorangan aja kecuali Allah dan malaikat melihat kunci pulang melihat pulang orang lain kada tahu di rumah tuh apa yang kita ulah tuh kada tahu. Nah, kenapa apabila orang kawa menggawi nang kayak ini dengan bersembunyi ini menggawi qabliyah ba'diyah, ujaran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yaitu niscaya di surat maksudnya ditulis baginya kelepasan daripada api neraka, lepas daripada api neraka. Nah, itu amannya kawa ya kah? Amannya kawa menggawinya. Amannya tagawi juga menbulik tegawi juga, di rumah aja menggawi aja. Nah itu, amannya ada cucu, ada anak dan sebagainya mungkin tetapi tegawi ya kan. Nah itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ma min 'abdin yusalli fi baitin muslimin bi ruku'in tamin wa sujudin tamin illa wajabat lahul jannatu bila hisabin. Nah ini amaliannya juga. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, tiada daripada seorang hamba, maksudnya laki-laki kah bini-bini kah menggawinya yang sembahyang itu pada rumahnya yang kelam, maksudnya yang kelam itu nang gelap dengan rukunya yang sempurna dan sujudnya yang sempurna, melainkan wajib baginya surga dengan tiada hisab. Nah ini amaliyah bagi orang yang hendak masuk surga tanpa dihisab. Ini ya kah sembahyangnya apa? Sembahyang sunnah tadi ya kalau lalu menyempurnakan rukunya dan sujudnya, maksudnya itulah kada badadas lalu ruku tu nah buju-buju tumaninahnya kah ya kah, karena sujudnya sempurnakan buju-buju dirasa-rasakan. Nah maka itu kada nang kaya nang mematuk daripada hak bamanya tuh laju benar ya kah. Nah itu amaliyah sudah banyak benar nih. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, barangnya kita banyak ini Nabi madahkan, cuma barangnya sebuting barang kalau kita amalkan gitu kah itu karena kau berataannya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man shalla arba'a raka'atin bihaitsu la yarahu an-nas faqad bari'a atau buri'a minan nifaqi wal kufri wal bid'ati wad dhalalah. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, barang siapa sembahyang 4 rakaat dengan tempat yang tiada melihat akan dia manusia. Ya kalau ya sorangan ada melihat manusia kecuali Allah dan malaikat, maka sesungguhnya
lepas ia daripada sifat yang namanya nifaq, munafik, yakni pada i'tikadnya, kerusakan keyakinannya, dan daripada kufur, daripada kekafirannya, dan daripada bid'ah, dan daripada sesat. Nah itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dikit lagi, man shalla qabla al-'asri arba'an haramahullahu taala 'alan nar. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, barang siapa sembahyang dahulu, maksud dahulu sebelum daripada asar 4 rakaat. Nah ini jelas sudah 4 rakaat diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan dia atas api neraka. Ini amalan terlepas daripada api neraka. Sembahyang asar itu qabliyahnya itu ya kah 4 rakaat digawi. Kan siang itu kan sekali salam aja. Kalau lain malam nah itu 2 rakaat 1 kali salam. Siang itu 4 kan ya langsung dengan 4 rakaat sekaligus tanpa tahiyat awal ya kalah langsung karena tahiyat akhirnya baca ya habis itu salam main lagi. Nah itu mudah nih kamu menggawi ya kalau pian hakun haram masuk neraka kah hakun minta masuk surga kah menulun bang hakun haram masuk neraka bang ya kah amun haram masuk neraka tuh pasti surga kah apabila kita minta mudahan masuk surga ya kan mungkin bisa aja kan neraka dahulu maka hanya masuk dalam surga. Hakun haram kita masuk neraka. Ini amaliyahnya sembahyang sunnah qabliyah asar yaitu 4 rakaat digawi seumur hidup barang sekali pada kau batarusan tuh ya kan seumur hidup sekali dikerjakan. Nah itu mudahnya kawa ya kan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man shalla ba'da al-maghribi rak'ataini qabla an yatakallama kutibata fi illiyina kutiba fi illiyina. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam barang siapa sembahyang kemudian artinya sesudah daripada maghrib 2 rakaat maksudnya ba'diyah maghrib dahulu sebelum daripada berkata-kata yakni dengan perkataan di dunia. Nah, artinya makanya kita sembahyang itu jangan betatai orang nang pemandir. Nah itu tuha ka anum ka bini-bini ka laki-laki kah ya kah apabila kita betatai lawan orang lima tuntung sembahyang ya apalagi 5 tuntung bawirid tumbah betuntung assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah bawirid gin kada la ilaha illallah muhammadur syarikalah jadi imam nih di belakang berdiam ya apa juga kita nih janin ini nah apa pandiran sudah di situ masalah dunia. Nah, maka tadi jangan ya kah di situ sudah kita sudah nyaman di situ. Itu luas peng itu kisahnya ya kah. Pokoknya kita janganlah jangan anak pandai-pandir apalagi masalah duniaan ya kah. Itu tuh kebanyakan batuntungin penenangan amanah rasulullah bima unzila ilaihi baca ibadat pepandiran higa la ilaha illallah. Nah, itulah mungkin anak-anak itu wajar ya kah. Menang sudah nang tuha benar sudah makinnya gitu aduh ya kan itu adanya lah bapang itu dilihat juga sama orang tuh lah dilihat kan orang nang beradab pasti orang berilmu orang nang berilmu belum tentunya beradab ya kan mau banyak aja ya kan mana menggawi aja tuh kan karena tahu tata tertib ya itu tuh tuntungkan dulu sembahyang kan ya anak pepandiran yang lain. Nah gitu bang apabila kita tatai dengan orang nang kita pemandir ya sudah amun kawa kita itu duduk sembahyang itu betatai awan orang nang kita ya kalau itu pemandir lah kayak itu mengakawa ya gitu kundah aja betatai lawan inya tuh jar kita ada alasan kenapa soalnya inya apabila kita betatai lawan inya kau tujuan menggawil memandiri orang wiritan nah itu tuh salah pulang. Nah itu kita bang banyakan tuh tegawin kayak itu ya kan makanya ini disuruh jangan pepandir dulu apa kan nang wajib nang sunnah aja nih ya kan jangan berpandir dulu sebelum kita menggawi sembahyang ba'diyah maghrib. Nah itu yang ba'diyah maghrib dulu ya kan sebelum kita berpandir masalah dunia maka ditulis disuratkan akan keduanya yakni 2 rakaat tadi itu pada illiyin yaitu illiyin ini biarlah tempat wadah nang amal nih
itu tempatnya nang khusus tuh iliyin. Catatan amal ini kan macam-macam, ada nang iliyin, ada nang diwanul khabar. Itu macam-macam catatan kita nih. Nah itu karena apabila nang kayak ini kita kau menggawi nang sunnah tadi tuh qabliyah ba'diyah maghrib tadi tanpa kita mempandir dunia, maka itu ditulisan nang catatan nang tinggi iliyin, itu nang catatan khusus kita. Nah apalagi, nah ini catatan lagi, apakan lagi sembahyang ba'diyah maghrib itu disertai dengan surah pertama Qul ya ayyuhal kafirun di dalam kitab ini juga, dan rakaat kedua Qul huwallahu ahad. Maka apabila orang kawa menggawi itu menambahi surah tadi, ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala, dihapus akan dosanya seluruhnya oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana orang tersebut dilahirkan oleh ibu bapaknya, atau sebagaimana ular nang berganti kulit nang kayak apa, bersih kadakah bersih, ular tuh bercabut kulit bersih kalau nah itu. Nah, apabila kada membaca terbang ayat tadi kada dapat, itu khusus. Nah, itu mas sembahyang coba dia maghrib cuman Fatihah aja, rakaat kedua Fatihah aja juga, kada kuliah kululahat kada dapat tadi. Nah itu tuh, cuma ada juga faedahnya dapat juga di situ, cuma kada kayak itu tadi. Nah itu tuh tambahnya. Maka sembahyang sunnah itulah kekurang-kurangnya kuliah kululahat. Nah dibuat gitu. Amunnya Al-Fatihah aja Pak, kada apa-apa, nang salah itu kada menggawi. Nah gitu kalau. Nah itu. Nah sedikit lagi, 2 baris lagi. yakni disuratkan, dituliskan kebaikan yang ditaruh, yang diandak pada segala amal-amal orang yang sulhaul sakalain. Nah, orang-orang soleh di antara jin dan manusia. Tulisannya tadi karena membaca tadi karena apa? Sembahyang sunnah qabli ba'diyah maghrib sebelum bepandir. Nah, bepandir dahulu. Lain aja kisahnya tuh. Nah, apalagi bepandir, apalagi kada menggawi, apalagi amalan menggawi sunnahnya kada kebalik pulang. Tuntung sembahyang maghrib bajikir bagus kada menangati. Cuma ada nang sunnah muakkatnya itu apa? Ya kan? Setengah wajib. Nah, limbahnya tuntung misalkan amalan bulik menggawi kok ba'diyah maghrib kada. Terbalik nang itu. Betuntung kada maghrib, kombayang kena misal ba'diyah maghrib, betuntung aja pian anak beramalan di rumah kayak kalau anak berzikir baca apa ke sholawat ke Al-Qur'an dan sebagainya kah? Ya kah? Nah itu sampai waktu isya terserah. Yang penting tadi kita kalau membedakan ini sunnah muakkad, ini sunnah. Kayak itu juga kalau sembahyang kita tentang tarawih, kayak itu juga. Nang ba'diyah itu kan luar biasa, kan? Namun dibanding-bandingkan tuh, ya kan ba'diyah isya itu kan luar biasa dibandingkan tarawih. Nah itu jangan sampai tertinggal juga. Nah itu. Adapun tarawih nih, sedikit tuntung sudah ini. Adapun tarawih, pian jangan menghadang imam membaca Fatihah, membaca surah gitu. Salah. Pian jangan menghadang imam membaca surah. Baca aja Fatihah 5, Allahu Akbar, baca Fatihah pian juga. Imam baca Fatihah, pian baca Fatihah juga. Boleh lah. Boleh benar. Jangan menghadang. Apabila menghadang imam, boleh imam qul huwallahu ahad, pian hanya iyyaka na'budu, Allahu akbar ruku, hanya 4 ruku, kada sempurna. Kalau Al-Fatihah pian tadi lah ya ada apa jawaban cuma kada nyaman nah kita kenapa supaya yang bagus sempurna kayak apa? Nah itu tadi apabila ulun misalkan di imam kelas inilah Allahu akbar yang tarawih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Pian di belakang nih. Bismillah. Begimit nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Pian baca sampai mana pian itu baca? Apabila tadahulu ulun jalan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pian sampai nang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pian umpat amin. Amin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sempat kada qul huwallahu ahad tadi. Nang qul huwallahu ahad imam nang tarawih tadi sempat kada? Pendek benar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Pin merasalah ulun membaca itu pin sampai mana? Ulun tuh sadang aja bang sudah itu. Ada nang pin Bismillahirrahmanirrahim kullu ma'adun kabatan benar juga bang. Ya Allah. Sampai mana pin biasanya itu? Ya Allah. Bisa kada tuntung jar. Nah, apabila kayak tuntung tadi, kayak itulah caranya tadi. Terus sembahyang sunnah tuh boleh kayak itu. Sembahyang wajib pun boleh juga. Itu tah. Cuma itu kisahnya itu kada kawa kita kisahkan orang lain ya kan. Nah, itu ada juga tuh kaulnya nang kayak itu. Nah, itu tuh. Nah, apabila ulun membaca Fatihah, pian boleh juga membaca Fatihah. Apabila kena ulun surah, pian menyambungi Fatihah nang sisa tadi. Nah, itu tuh tentung sudah sampai situ. Nah, itu tuh. Nah, ini mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya. Banyak tadilah kelebihan-kelebihan tadi, mudahan kawa sebuting barang kita mengamalkan apalagi ini di bulan Ramadan yang gawian sunnah menjadikan oleh Allah Subhanahu wa taala akan ganjarannya adalah wajib ya kalau fardu. Nah, mudahan banyak sedikit kita mengamalkan yang seumur hidup barang sekali ya kalau mudahan kita dosa kita beratan, dosa orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran tetangga kita kaum muslimin dan muslimah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan orang tua kita maupun yang masih ada maupun yang sudah di alam sana mudah-mudahan diluaskan apa dalam kuburnya, mudah-mudahan dipenuhi dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Dengan berkat kita berkumpul di sini insyaallah mengalir dari pahala ini ke tempat kubur daripada orang tua kita tersebut, apalagi ini di bulan Ramadan. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyyatin shalihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بارك على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بارك على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بارك على المسلمين ربحنا شاكرين توفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين على المسلمين واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام وزاد رشح الجبين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بارك على المسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحبه والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بارك على المسلمين اللهم عافنا والمسلمين من بلائك والطفنا في قضائك وأوزعنا شكر نعمائك وهب لنا ما وهبته لأوليائك واجعل خير أيامنا وأسعدها يوم لقائك حتى نلقاك وأنت راض عنا اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا ويسر أمورنا وقض حاجاتنا والمسلمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ulun minta maaf, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Subhanallah bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bentar ya.